Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Today I'm gonna be reacting to another set of funny videos. So make sure you stick to the end of this video. Don't forget to drop a nice comment and as well smash the like button if you really enjoyed the video. Before we get into the video, if you have not subscribed to this channel, make sure you have subscribed and as well turn on your bell notification so that you don't miss any of my new videos. Let's go. Aga m atụrụ Chineke mma mma. Onye nwe ime. Aga m atụrụ Chineke mma mma. Onye nwe ime. Aga m atụrụ ọkọchị ụwa m mma mma. Onye nwe ime. Aga m atụrụ Chineke mma mma. Onye nwe. Mma mma, mma mma. Onye nwe. New neighbor. Ah, well done o. Run. Hallelujah. Aba people, praise the Lord. His name is down the west. Chidi Adi. What is that? Charlie boy, so I'm mumu don too much. Charlie boy, na ya mumu na too much. Help me! Papa, okay! Papa, okay! Help me! Mo kọ́kọ́ gbé gbogbo. Mo ná. Mo fẹ́ 1.5. For what? I need 2.5. E dey smoke igbo. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Run o. No, no, this. Neighbor, neighbor, wetin happen? I dey hear voices, you dey cry, you dey rush your children up and down. Wetin happen? The rat poison wey I put for the chicken wey I keep for my house, make rat chop am. My children no go chop the chicken, now they are dead. Hey! You don comot the rat poison for inside house, make your last born no chop am. Yes, I have. I kept it here. Hey! Ha! Charlie boy, na ya mumu na too much. This man. Hey! Nigerian women will not. Ah, madam. Ah, Asabi. How's the market flow? Market dey flow well, na. Okay, this bread na today own? So you sef wey wan buy bread on credit, you dey find today bread. Healthy poor man. Drop my bread comot for there. Na today bread. Let the poor breathe. Young man, young man, stop there. What did I just hear? Can you imagine? You insulted a man because of bread? She did, she did. No, I can't take this nonsense. How much is the bread? Na just 500 o, oga. Common 500 naira flour and sugar. Young man, pick up that bread. I should pick it. Pick it up. God bless you, sir. Can you imagine? A man, because of bread? This man. See, we are going to rub this woman on the floor. Thank you, sir. You dey hear am? Young man, pay for the bread, eh? How will I just be insulting a young man up and down because of common bread? It's a lie. Oga, it's a lie. It's a lie. Oga, turn, come back. Sabi. Nyemego. See wetin man do im fellow man. Eh, never see anything. Give me 500. Now I know what the future holds. Give me my 500. Let's have it. Let's have it. Let's have it. Really, nigga? You've been a very bad girl. A very, very bad, bad girl. Jesus, man, blame one blow. What is that? Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Jesus, Jesus. We are in the mood. I'm in the mood. Ah, I'm enjoying my life. I'm enjoying my life. Blood of Jesus. Hey, DJ, unplug the music. Stop the music. I'm in the mood. I'm in the mood. My baby call me now. I'm not in the mood. I'm not in the mood. Hi, baby. Hey, happy birthday again from London. Ah, thank you, my love. You see, this birthday is very boring without you. I'm just here with Kante. Our wife. I got you a gift. It's downstairs. Gift? Oh, you are the sweetest. Let me get picked up. Bye. I'm in the mood. Eh? Hold up. Wait a minute. Something ain't right. Wetin be this? Ah! Obìnrin. You just want to chill o, but problem will find you come for where you chilling spot. He's going, he's going, he's going. Hey, can't you shut up, Joe? Hey, wait now. Ah, she's calling. Baby, I love the gift. Okay, that's nice. But I can't see anything. Ah, which one is you're not seeing anything? Pepper enter your eyes. Where's the teddy bear? Ah, the teddy bear is here o, hale and very healthy. Oh, you removed the eyes. That's domestic violence. Ah, which one domestic violence for teddy bear? Ah, I like my teddy bear black. Yeah, that's how I like it. Ah, thanks for the gift. See you later. Bye. Let's party! Let's party! Let's go! I'm in the mood! Welcome, welcome. I'm in the mood! I don't want peace. Plan B, activate. Plan B. Agent mode activated. Jesus, Jesus. Be like say this girl na police. Ah. Na you invite am? Black dey invite white. Oh, you get point. I see, I saw. You think say you dey wise? Who are you? This evening you will die. Ah! Na robot o, na robot. Uncolos, Uncolos. At least the robot don die. Solar mode activated. Ah, Jesus. Shank, má pa mí now. Ode. Shutting down. Which of una wan marry my daughter? Na my son, Wasiu. Your son wan marry my daughter, he no fit greet. Oh, Kule. Sorry, sorry, sorry. I no know say na meet and greet. Friend o. Shout out to all those squad, No be juju be that. Chop up. Yes, Papa. You dey craze, wetin make you dey pursue that boy with cutlass? We dey play ball, the boy go dribble me now. Jesus, you dey craze, na make you dey pursue am with cutlass. Can you imagine? Come enter my room, make you go carry my AK-47, make blow your head. Jesus! Jesus! Thank you, Daddy. Una sure say una don ready to marry my daughter? Yes, sir. I no dey marry you again. Charlie Pop. Are you here with your BVN? E dey. Your NIN? E dey. And your death certificate? Yeah. For what? You dey ask me for what? You know how much that girl worth? We'll provide the soft copy by tomorrow. Una for no provide am. Onome! Yes, Papa. Carry thing go give your husband people now. Na here I dey bring come. Charlie Pop. This drink hard o. Go bring more for them now. Daddy, I no fit again o. Why now? Na the last piece I give them, so you wan slack my bladder. Jesus! Jesus! Why you do like this now? Jesus! Oga, give me your cup. Piss full my bladder. Canada. Canada. Why no you? Wetin be this? Wetin be this? So, Sydney, you think I won't find out about Danica, right? E don spoil. No, don't worry. Just enjoy your food. For where? Lole Adijo, gbeng, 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 gbeng. Lolade máa ń gbọ́mọ lọ, gbọ́mọ lọ, gbọ́mọ lọ, yìí gbọ́mọ. Shey they've gone. What's going on here? Ah, sis, thank you. No wahala, no wahala, I got you. Use your head. Bad move. Hello. Hi. Oh, sorry. They call me YKC. Y for Young, K for Killing It, C for Cash Out. And right here, I'm a cash out, cash out WhatsApp. Come on, what an angelic girl like you doing under this house? Oga, please leave me. YKC money! YKC money! Come on, why you being harsh on me? Stop it. The thing is, my birthday is next weekend. And I don't even have the complete money. I even have something I'm ordering from UK. Oga, you don do. Ordinary number wey I wan collect, you dey tell me your family problem. Imagine. You say your birthday na next week. If you like, make your birthday be next year. Oloshi. My bad boy. Babe, what's wrong? Baby, Christmas in a few days. I've not gotten my hair, no shoe, no bag, nothing. Like, literally nothing. Okay, how much do you need to get everything? Everything is just going to cost about 2.5 million. Girl, na you I love, no other thing me no prefer. Tell her me nah go leave and she's a great man. What? Hello, mommy. Hello, my pikin. Your son is coming home for Christmas. Hey, my pikin dey come home for Christmas, yo. Movement, movement. Hey, where are you going to? Are you leaving me here? Movement, movement. What am I supposed to do now? Just dey play. Just dey play. Babe, what are you doing? I'm trying to make something for us to eat. Ah, come on, come on, don't turn the now. You start growing muscles. No, let me do it. It's fine. Let me do it, let me do it. Just go inside out, okay? Oh, okay. Let me just do it for you. Yeah, go and watch TV. Go and watch TV. Go and watch TV. Go and watch TV. Matiti, my baby. Matiti, my Babe! Yes? Come, Dad wants to talk to you. I'm coming, I'm coming. Oh, your dad? Yeah. Ah, first time. I've never even seen him before. Yeah. Ah, Jesus. Why you dey run now? Sorry, the person you want to use has used you. Jehovah, Jesus. Please try again after 44 years. Thank you. Soloros. Soloros. 200 per litre. How much last? 600 naira. Oya, put 250 for me. Abeg, fill my keg for me. God forbid, I no go fit use my mama. I no fit use my mama sef. That guy dey rich well. I dey come buy food like for this hard time. Babe, It's okay now. Babe. Calm down, what? I love you. Why? After you break my heart. I know I break your heart, but I still want you back in my life. I can fix it. Fix it? How? Jesus! Jesus! Babylon. Shey na eyes dey fail me, abi wetin e be? Hey, good day o. My son, what brought you to my shrine? Chijioke. Baba, you see, usually I don't like to indulge with this wakadudu, fuddy-duddy and unorthodox means. But you'll be gobsmacked and flummoxed that my life is eclipsed with holy-boly pandemonium, hullabaloo and humdrum hoo-ha. Who came here with you? Baba, help me. I've suffered a lot. If you look at my physiognomy and physiog, you can deduce that it portrays austerity, penury and impoverishment diagram. I need to make spondulicks and wonga. Please help me. Day one, hit the ground running. I want you to terminate and kibosh. I want you to end this die-hard dysphoria in my life. Oh, nothing wey we no fit do for here. Egbijo, ngbanu o, ngbare o, na sikwa anyị kuja yo, ibire mkparo fele kam, ngbanu ma. Hey, drink it. Ita o, mmeru. Now, as you don drink am finish, we can create wonders. In 10 minutes time, you go die. Jesus. Die? What are you talking about death for now? I said help me make money. Why are you talking about death? Ah ah. So you wan make I help you make money? Now you dey speak all this big big grammar. And the only thing wey me and the gods dey hear na die hard, die hard, die hard. Na make we give you this poison so that you go die. Eh? And as we give you, e no go take you 10 minutes sef, you don die. That is not what I said. Now, you would have told me you don't understand what I said. I said, help me do ritual that I will make money. Why will you give me something that will kill me? Okay, okay. Please, please. Is there any way you can reverse it? Ó ti lọ, you don go. As you don drink am, you must surely die. Ha! Gaga to gaga.